Dwi bach yn nervous. Wel nes i hyn ddo efo Eden, ond o'n i wedi cael peint cynt. So o'n i bach mwy loose, bach mwy friendly, ond dwi'n hungover heddiw. So, cue theme music. In your own time. Dwi am bach yn nervous. Dwi'n meddwl do, just mynd straight amdani, ie? Ywwwwws Gwynedd, ti mewn trwy drws? Hei, clap iddo fo! Hei! Iawn, Ywwwws? Ti'n dda i Gar? O, dwi'n iawn, diolch. Ti'n iawn? Rili da, Gar. Rili da. Ti'n fawr gig heno? Oes. Ti'n excited? Do. Iawn, met. Iawn, met. Ti di chwarae o'i cynulleidfa mor fawr o hyn o blaen? Na ddo. Na, mae'n lot yma i wel fi oes. Maen nhw'n mynd all the way yn a lot o pavilions, dy Gar. Ond chdi methu cael tocyn iddo fewn, cos dyn nhw'n gwerthu nhw. Na, achos mae'n free entry, yndi. Oes di tocyn i weld chdi? Dwi'n gwybod, faint ydi Maes B, so'n i'n gwybod? 15 15 pint? Ie. Bloody hell! Da chi'n actually talu hynna? Ti go mynd i fewn am ddim, wait. Yndw, dwi'n dod yma, dwi'n mercher i gael hwn, de, a wedyn, mae hwnna... Ydy hwnna Casio? Dyn nhw gwerthu watches yn Maes B wan, di? Na'r thing yna, y thing lliwgar yna, a wedyn... So os di rhywun eisiau mynd i Maes B am ddim, be maen nhw'n gorfod gwneud? Dwy'n hwnna gyda chdi? Mygio chdi? Maen nhw'n gorfod gael hwn hefyd. Ww, cardyn. Cardyn. Waw! Just a com bod hwn ddim yn ddigon, de. Lle mae rest o'r band? Pan nes i gyfweld Eden, oedden nhw i gyd yma. O'n i disgwyl Ywwwwws Gwynedd i gyd roi fyny. Ie. Rich Roberts, Boy of Round the Round, Ifan Tsunami. Maen nhw'n brysur yn efo hangovers hynna, dwi'n meddwl. Di Tsunami efo gig neu beth? Oedden nhw'n neithiwr y Maes B, ond rwy'n y Maes B neithiwr. Dim llawer. Na. Ne, illa o'na, maen nhw just syffro. So dyn nhw'n gallu mynd, wei! Maen nhw'n fatha, Sut mae'r music yn mynd oes? Na, mae o... Jo, shit. Sut mae'r music yn mynd oes? Rili da, Gar. Yndi, oedden ni chwarae yma nos Iau yn y pafiliwn. A oedd hwnna'n... Sgrin! Golan unig! Ie! Gennau chif os ar fy ffôn. Ifan Tsunami! Mae o yn hanach dy oed. Ges di'ch Steddfod yn iawn oes? Do, dim diwrnod cyntaf, achos ti'n gorfod parcio bell i ffwrdd. O ie, parcio. Lle oedd o? Mona neu chwla, ia? Ie. Ie, o'na car boots yma na weithiau. O'n i'n meddwl i gael aeroplane i fewn wedyn, ond dwi ti ddim. Joc i chi sy'n byw yn lleol. Ti di gweld y ghosts ar y cae? Do, di gweld ghost. O, spooky. Ti'n coelio mewn ghosts? Cwestiwn da, ti di gofio hyn, dwi blaen yn pub, do. Na, yndw a na, dw. Ti'n gwybod, mae'n simple cwestiwn, really, di. Yes or no, dwi isio. Dwi'n coelio bod yna egni yn corff fi sy'n gadael ni pam da ni marw, a mae'n neud o bath wedyn. Gynna fi ghost story. Ydych chi'n ddistaw, please? So dwi'n deud ghost story. Dwi'n siarad bildio dipyn o atmosphere. O, gynna ni music spooky? Na? Na, so theme tune ddim yn gweithio na. Chydig o flynyddoedd yn ôl, o'n i'n backpackio rownd Ewrop. Gogledd Ewrop. Gogledd Lloegr. O'n i'n Blackpool mewn hostel. O'n i'n aros yna, ac o'n i ar y top bunk. Ac oedd yna boi mawr German scary o dan fi. Hans, dwi'n meddwl oedd enw fo. Boi rough.
Edrych oedd o'n gallu handlo ei hun. A dyna boi, hostel yn deitha fi. Beware, the hostel is haunted. O, dyna ddechrau fi. A wedyn iawn, is i toilet, i neud toilet, yn ganol nos. A pan si ddod yn ôl, o wallet fi, laptop fi, a boi German di mynd. Sut ti'n esbonio hynna? Sdi always composure hyn. Cwestiwn Twitter Sioe Gwynedd. Da i wedi gael dipyn o'n ti wedi darllen o do? Do. Da ofyn yr un neis gynta. Na orffan efo'r un effernol. So mae Rebecca'n gofyn, ti efo tips neu gifs? I wneud gifs. Neu gifs, ie. Allan o fideos, dwi'n meddwl, mae'n feddwl, ia. Ie. Mae yna just app. O, mae yna app, so diolch Rebecca am y cwestiwn. Mae Aled Dillyd hefyd wedi gofyn os ni di sebona fi, be mae'n feddwl? Isi gwybod os na i seboni chdi? Ie, be mae'n feddwl? A jyst fatha, Gareth, mae fluff chdi'n beautiful. So ni wrth y modd cael twtsiad yn fluff chdi, Gareth. Be sy'n digwydd o'n? Mae'n edrych oedd chdi wedi cael blow dry bach neis, bor yma. Ti wedi? Dwi'n teimlo eitha vulnerable o'n. Be ti'n neud i fi? Be di'ch teimlad yma dwi'n gael? Dyma pan mae pobl yn sgyrchian ar chdi pan ti ar stage. Gai twtsio chdi, Gareth? Sus? Dim taboos ar ôl Steddfod. Mae di'r ail celebrity sus dwi wedi gael. Pwy oedd llall? Mari Lovegreen. O. Ie, nath y merched Eden i'm twtio fi. Iawn, Ows, well i chdi fynd o'n, dwi'n meddwl. O, cardios. Clap iddo fo, clap iddo fo.